Aquí hai unha que fala da renovación do carné de identidade. Hostia, eso sí que foi unha odisea. Bueno, pues a lo que iba, que con temor y mucha vergüenza fui a renovar mi carné de identidad, que llevaba 22 años caducado. Un día me levanté, me decidí y me fui al centro con mi solicitud. Boubacar, est-ce que toi tu aimais la mer? Est-ce que tu aimais la mer avant? Hombo. Si tu aimais venir au bord de la mer, quoi. Tout le monde aime le bord de la mer. نقول لك تعالى عنك تعالى نقول لك نصراني. والحال هون هاي معاك البيوت. مزدرت ما مزدت لا الوتة باقي شحنت اقعد انت كم خرب. Non sabía que te dedicabas a amargarme as mañás. Levántome para estar contigo, Marta, que despois xa non estás.